king kapamilatan ng Dibinong Pakalulu, Obispo ng Tusculum, ng Banala Kapulungan Romana, Pamunto Kapari ng Basilika, ng Banala Patriarka, Prinsipiring Apostol, Kagalang-galang a Prefekto, ng Banala Kapulungan ng Arkitektura, king kayang kamalan ang panglubos kagalang-galang, Cesar Guerrero, Obispo ng San Fernando, iba't karing sulat pepadalayo king kaya kaming kapitulo, ikit mi king indutong ay mahining induning Diyos, lalang ng bansag, a Birhen de los Remedios, akikililanan da ang pampatununan, ang pong indu, ring talasal pantaya king kabilugan na probinsya, malawot ang pong malapit, intim a debosyon, dakal ng banwa ing milabas, king katedral king San Fernando, Pampanga. Uling akikilala mi, king ating maragula kagalangan, kaniting mesabing imahen, at dakal na rin talasal pantayang mititipon para kaniti. Ikami ang mga siwa, king kagalangan kang Maria, sukat miabye ang pong milaganap, paninasan ming tuparan ang pong katmuan, ing taim timdang kapagnasan, king imbuntok na mesabing imahen, ing nuan a Birheng Maria, miputungan niyang gintong korona. Kanitang Hulyo, 15, 1950 ampong anam. Mitipon kami king kaya kaming Kapitulo Vaticano, king silid pipagpulungan, ampon mi pagboto, na nayunan ding sabla, solemniyang ipaira lang pong patupad, king ing mesabing imahin, ning induning Diyos, miputungan niyang mal akoron ng gintu, king kaya kaming lagyo, ang poking metong a solemning kapag masusyan.